Уйбаан Барыһап, Россия спортун маастара, 2 2 сылга Саха Республикатын биэргэ үөрэммэттээх чулуу саҕалыыта. Билигин Өймөкөөн улууһугар ис дьыалаларын солбуйууга полиция капитана. Оттон Алексей Варламов Мэҥэ Хаҥаласка улууспалыыр полиция майора. Алексей Варламов 17 сылга Америка холбоһуктаах штаттарыгар тиийэн аан дойду полицейскайдарын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпион буолан кэллэ. Манчаары Баһылай 99 17 сыллаах спортивнай икки төгүллээх чемпиона. Уйбаан Балыыһап Хентоник кыһаллаахтарыгар Кэбээйигэ төрөөбүтэ. Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатын бүтэрбитэ. Россия маастарын туһалыыр тастарыгар Советский Союз үтүөлээх маастара, Советский Союз Россия үтүөлээх тренерэ Юрий Афанасьевич Шахмурадов Дьокуускайга кэлэ сылдьан кыттарбыта. Оттон Алексей Варламов көҥүл тустууга аан дойду